Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNN TV kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak ing. Kei ka min Lia Siam Nu hi. Tuni Phalkha September 24, 2021, Laithai Friday nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuam a thupiang, leitung kimawlna thuthakte le mopawi lungdampihna cih teng a kigawm thulu 31 kihel ding hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Whirlpool sunglam sem ding mi 30 kideih beh, naitha dollar 16 le pia 50, nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 49 kideih beh, naitha dollar 17 le sen 75, nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Nasep siau dan ding a mun a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phit theih ngap lote a ding Sia Hau Khai, phone number 918-200-6184 ah huhna kigen thei ding hi. Live concert thupi mahmah kibawl ding. Thupuak Reverend Muana Kuptong, Organizing Committee. Ong tung ding October ni 3 ni, 2021, Sunday nitak nai 8, US Central Time hun ciangin Kawlgam dongtuakte huh nadingin Zoom tungtawnin fundraising live concert thupi mahmah khat kibawl ding a, live et theih nading tawh kisai-in a hun kuan ciangin Zomite social media tuamtuamte pan hong kizasak kik ding hi. Tua tengah Mizoram pan lasiam minthang pawlkhat le Falam pan Benjamin Sum, ei Zomi sung pan Lia San Boih, Indianapolis cih tengin nasiatakin ong zai ziahziah ding uh ahih manin leitung bup a om Zomi a kuamah peuh in tha i piak ciat ding ZNN TV panin kong hanthawn uh hi. Zogam thuthang. Zozang khua in Tedim ah mehte mehgah a mawkna in piakhia. Tedim gamhuam Thangzang khua gei-a om Zozang khua khangnote in khua piang mehte mehgahte kaikhawm in Tedim khuapi Naitaupi mai-ah September 17 ni-in tualsung mi nuntakna haksate adingin a mawkna in hawmkhiatna nei uh hi. Tedim ah COVID-19 le gamsung buaina hangin innkuan sung nuntakna hamsa tek a cihmawh laitak hih bangin mehte mehgah a mawkna in hong hawmkhia Kham Zozangte tungah lungdam mahmah hi ci-in tualsung mite in gen hi. Hih bangin mehte mehgah piakkhiatna Tedim ah a nih veina hita a, a beisa hunin Loibual veng Pankaba sumbuk saite in mehte mehgah a mawkna in piakhia ngei uh hi. Khaikam ah palik nga kikaplum. Tedim gamhuam Khaikam leitanga om Taikua gate palik len ah mipite tung golhguk ngenin tualsung mite thuaklah mahmah palikte September 17 ni zingsang nai 5 pawlin PDF Zoland, Civic Defense Militia, CDF KKG, tualsung galkap thautawite kipawlin dohuan uh a, palik nga si-in PDF Zoland, CDM, CDF KKG lam pan a si a liam kuamah om lo hi ci-in PDF Zoland in tangko hi. Tualsung mi khat in a genna ah zingsang nai 5 hun pawlin palik len lam ah bom nih vei ging, thau 40 vei ging hi ci-in gen hi. Hih thupiang hangin palikte in Taikua gate ni khat sung khak uh a, mawtaw le cycle tawh khualzin mi khempeuh paisak lo uh hi. September 18 ni-in Taikua gate hong kik uh a, khualzin mite a ngeina bangin mawtaw le cycle tawh zin thei ta uh cih thu kiza hi. Thantlang ah tualsung galkap le galkap council kinawkna khauhpai tektek. Chin State Thantlang khuapi ah September 18 ni zingsang nai 10 pan nitak nai 4 dong CDF Thantlang, CNF kipawl in galkap council te tawh kido uh a, galkap council te mi 30 si-in CDF Thantlang le CNF te a si a liam kuamah om lo uh hi. Galkap council in a gallelhna hangin Thantlang khuasung tualsung mite tenna inn pawlkhat thautangpi tawh kap uh a, inn 19 kangtum hi. Inn khat laitak meiphelh dingin cycle tawh a pai Thantlang Tuiphum sia Pastor Cung Biak Mun galkap council te in thau tawh kaplum in a khut a bulh nai laksak a, a phung a laksak banah a khut me tansak in a kham zungbulh zong laksak uh hi. Hih kidona hangin September 20 ni a kipan Thantlang khua in 1800 val sung pan tualsung mi 8000 valte om ngam nawn lo uh a, Thantlang ah tagah kepna ah mi 20 le COVID-19 natna nei innkuan nih bek om lai-in a dang teng khempeuh inn le lo nusia in galtai uh hi. Galkap Council in Thantlang tualsung mite tung nitak zan kim hun ciang innkuan lai sit in mipite kikepbitna a nawngkaisak laisiah CDF Thantlang in zungbawh khiat in do ding hi ung ci-in theihkholhsakna tangko hi. Galtai mi 45te Manipur in hawlkhia. India gam Manipur State, Kamjong District, Phaikok khuata ah Kawlgam pan gambel dinga galtai numei 34 le pasal 11 a kigawm mi 45te Manipur palikte in September 16 ni sun nai 1 hun pawl in Kawlgam lam ah hawlkhia uh hi ci-in Manipur media te in gen hi. India gam a om Manipur State pen Kawlgam lam pan Sagaing gamkhen le Chin State tawh kigamgi in leitang a sauna kilometer 398 pha hi. A beisa hun in zong Manipur in Kawlgam pan galtaite khat vei hawlkhia ngei a, tua tawh a nih vei hawlkhiatna ahi hi. Galtai naupangte pilsinna ah India kumpi in huh ding. Galdona tawh buaina hangin Mizo gama galtai naupangte pilsin theih nading India kumpi in huh ding cih thu kiza hi. India gam New Delhi ah Mizo gam pilsinna lam ulian Lalchhandama Ralte in Department of School and Literacy Secretary Anita Kharwal tawh kimu in Mizo gam pilsinna vai kikupna pan galtai naupangte pilsin theih nading zong kikum uh hi. Kawlgam pan galtai naupangte pilsin theih nading a kisam bangin huh ding ci-in gen hi. A beisa August 31 ni-in Mizo gama tung Kawlgam telcing MP te le Mizo gam pilsinna lam ulianpu Lalchhandama Ralte tawh kimuh kikhopna pan galtai naupangte pilsin theih nading lampi a kihong ahi hi. Mizo gam ah galtai pilsinna a nei thei naupang 300 val bang om hi. Khalkha ah innkang. Chin State Khalkha khuapi ah September 18 ni nitak nai 3 hun pawl in tualsung mite tenna inn khat kang tum hi. Innkatna hang pen mine puahkhapna hangin a kang maw, galkap council te thautangpi tawh a kapna hangin a kang hiam cih kitel lo a, CDF in galkap council tawh ko kikap kei ung ci-in gen hi. Hih innkatna hangin inn sunga om tualsung mi ngate thautangpi khakna hangin liam uh hi ci-in tualsung mite in gen hi. CDF Mindat in phu la kik. September 18 ni-in Khalkha le Thantlang ah galkap council te thautangpi thautang neu tawh a kapna hangin mipite a si a liam om a, inn tampi kang tum hi. Hih ngongtat kitlohna thuhkikna in CDF Mindat in September 19 ni-in Mindat khuasunga om galkapte kap uh a, galkap council te nih si-in tampi liam uh hi. Tua khit zawh galkap council in Mindat ah tualsung mite limmat semsem uh a, galkapte a honhon in kibehlap uh hi. Paletwa pan galkap council te Kanpetlet, Mindat le Sagaing gamkhen ah lal. Chin State leitaw lam Paletwa Township pan Tatma 11, 55, 77 te Sami lampi pan in Kanpetlet, Mindat le Sagaing gamkhen lam ah September 19 ni-in lal uh hi. Galkap mawtaw 30 val Paletwa Sami pan Kanpetlet lam manawh in pai uh hi. AA tawh kidona om nawn lo ahih manin Mindat lam ah hong kikhin ta uh hi ci-in Paletwa tualsung mite in gen hi. Tulaitak Paletwa ah galkap len Khah Lah Yah 289 bek om lai a, a dang galkap Tatma 11, 55, 77 te omna a kikhin uh ahi hi. Galkap council tawh kipawl kei un ci-in hilhkhol. Tamu Security Group, TSG in Kawlgam ah democracy ngah zawh nading hanciam laitakin galkap council tawh Meitei thautawite kipawl nawn kei un ci-in hilhkholhna tangko uh hi. Meitei thautawite in democracy ngah khitna India gam Manipur State ah teng loin Tamu ah galkap council tawh kipawl uh hi. Galkap council tawh kipawlna manlang takin khawl kik un. Na khawl kei uh leh democracy deih lo minam khat in khangsawn dong hong kiciamteh ding hi. Galdona kizo kuan ta ahih manin democracy ngah nading a zekaisak Meiteite Kawlgam sungah hong koih nawn lo ding hi ung. Democracy deih lo galkap council na huhna uh khawl ta un ci-in Tamu Security Group, TSG in tangko hi. Kawlgam thuthang. PDF te galkap council in nanglah semsem. Leilam ah thuaksung galkap PDF te khua khempeuh ah a za a sim om ta a, galkap council in khuapi sung lampi khempeuh ah nanglah semsem ta hi ci-in NUG Defense Minister U Ye Mon in gen hi. September 7 ni-in NUG kumpi in D-Day a tangko khit zawh a kipan Mandalay, Yangon le khuapi pawlkhatte ah puakkhapna le kikapna nisim phial in piang hi. September ni 19 ni-in Yangon, Pakokku khuapi pawlkhatte ah galkap council tawh kipawl hausate le galkap tung thupuak dalan mi li kikap lum hi. September 20 ni khit ciang galdona level 1 kahto ta ding hi ci-in NUG Defense Minister U Ye Mon in gen hi. September 21 ni-in NUG Natural Resources and Environment Minister Dr. Tu Kong in township khat pan PDF te thau khuttawi 100 ta pia ding hi leng thau 30,000 bang kisam ding hi. Tulaitak NUG fund ngahzah US dollar million 17 tawh thau khuttawi 5,000 ciang kilei zo pan ding hi ci-in gen hi. Kayah State ah mipi lam 93 si hi ci-in PKPF in tangko. Galkapte in ukna a buluh khit February ni 1 ni pan August 31 ni ciang kha 7 sung Kayah State ah kidona 73 vei piangin mipi lam pan 93 si a, 124 kiman hi ci-in Progressive Karenni People Force, PKPF in September 18 ni-in tangko hi. Galkap Council tawh tualsung galkapte kidona Demoso Township ah 23 vei, Loikaw Township ah 13 vei, Pekong Township le Faruchu Township ah kua vei tuak, Loilinli Township ah giat vei, Mube le Bawlkhe Township ah nga vei tuak, Phasaung Township ah khat vei a kigawm kidona 73 vei piang hi. Galkap Council te kaplupna a thuak tualsung mi 71, galtai laitak a si mi nga, PDF tualsung galkap 16 le lungphona hangin a kikaplum mi nih tawh a kigawm mipi lam pan 93 si hi ci-in PKPF in tangko hi. Galkap Council te ngongtat kit lohna NUG in UN ah pulak thei ding. Kawlgam ah Galkap Council in mihing hamphatna a palsatte le gitloh gamtatna tawh a mi thahnate NUG kumpi in online pan UN ah September 22 ni-in pulak thei hi. Sagaing le Magway gamkhen ah a beisa July kha a kipan Galkap Council te mawhkhelhna teng UNHCR meeting ah NUG in puak thei uh a, a hoih pen dingin a kihanciam laitak hi ci-in NUG mihing hamphatna lam zum ulian U Aung Myo Min in gen hi. CRPH in tax siah lakdan upadi thukhun bawl. Kawlgam ah sum ngahna a tam neite tung pan tax siah dondan ding upadi thukhun bawlna CRPH in September 20 ni-in kipsak uh hi. NUG Finance Minister U Tun Htun Naing in hih upadi thukhun bawlna in khalsung galdona ah mihaute in hong huhna limtakin ciamteh in democracy ki-ukna tawh kumpi thak hong kah ciang a kisam bangin pahtawina kipia ding hi. Hih thukhun upadi pen October ni 1 ni pan maikum September 30 ni dong siahdonna pan kyat billion 1,400 val ngah dingin ngimna om hi ci-in gen hi. NUG kumpi in palai zum gam nga ah hong ta. NUG kumpi palai mi gukte gam nga ah palai ding a kipsak in sang uh a palai vaipuak kipia ta hi ci-in NUG kumpi neih Czech Republic gam palai U Lin Than in September 19 ni-in gen hi. NUG kumpi palai zum honna gamte ahih leh England, France, Australia, Czech Republic, South Korea cih gam ngate ah Kawlgam palai vaipuak la dingin kiseh khin ta hi. NUG kumpi seh gam tuamtuam ah om vaipuak palai semte ahih leh England ah Dr. Htet Ko Ko le Ko Maung Maung Aung, France ah Dr. Tun Shwe, Czech Republic ah U Lin Tan, South Korea ah U Yan Naing Tun te kikoih hi. UN a kipan gam tuamtuam in NUG kumpi a hong ciapteh ding Kawlgam i lamet pen hi-in a dang bel pawlpih gam khempeuh in zong NUG kumpi tawh kipawl ding hanthawn ing ci-in U Lin Tan in gen hi. Tulaitak New York khuapi UN meeting a 76 veina ah NUG UN palai U Kyaw Moe Tun a kah laitak ahi hi. Kawlgam state le gamkhen pawlkhat ah tuikhang. Kawlgam sung Mandalay gamkhen, Shan State leilu lam, Sagaing gamkhen nuai lam ah guahcin luatna hangin tuikhang hi ci-in September 20 ni-in tualsung mite in gen hi. Shan State leilu lam Kyaukme Township ah tuikhanna hangin innhuang umnate kisia zo hi. Sagaing gamkhen nuai lam Katha, Sagaing Myinmu Township te ah guahcin luatna hangin tuikhang in kawngciang tum hi ci-in tualsung mite in gen hi. Central Bank in kha khat sungin US dollar million 38 zuak. Galkap Council khat nuai a om Central Bank in US dollar million 15 sumkhiakna dollar khat ciang kyat 1750 tawh September 20 ni-in zuak kik uh hi. September khat sung Central Bank in dollar thum vei zuak hi. September 13 ni-in US dollar million 15, September 15 ni-in US dollar million 8, September 20 ni-in US dollar million 15 tawh a kigawm US dollar million 38 kha khat sungin zuak uh hi. Galkap ukna buluh khit zawh February ni 1 ni pan August 31 ni dong kha sagih sung US dollar million 145 zuak hi. Tulaitak a pualam Kawlgam sumkhekna US dollar khat ciang Kawlgam sum 2010 ciang vandawn holh in sumkhekna khang hitit a, vanman a ni a ni in khang hathat hi. License nei lo mawtaw, cycle te register kibawl thei ding. Kawlgam ah license nei lo mawtaw le cycle a bei theih nadingin ni 30 sung cycle register bawl zawhna ding kisem ding hi ci-in Naypyidaw kahngiahna zum in September 21 ni-in pulak hi. Zumkhak ni sim lo, zum hon ni khempeuh ah license nei lo cycle te register hong kibawlsak ding hi. Cycle te a model a kum zui in custom zum in sum la ding hi. Tulaitak mawtaw le cycle license term beite September 13 ni a kipan kisepsak kik a, ni khat in mawtaw 250 le cycle 300 bang kisem khin ta hi ci-in gen uh hi. Kawlgam vai UN General Secretary palai ding Noeleen Heyzer kitel ta. Hong tung ding October kha bei ciang tham bei ding UN General Secretary palai Christine Burgener mun ah Noeleen Heyzer kitel ta hi ci-in UN in September 21 ni-in tangko hi. Palai ding a kiseh Noeleen Heyzer pen UN numei lam fund zonna ah Director 1994 pan 2007 kum ciang vaipuak a la ngei khat hi-in Economic and Social Commission for Asia and the Pacific, ESCAP ah Secretary a sem ngei khat zong ahi hi. Tua bek tham loin UN General Secretary palai zat tawh Eastern Timor kilemna lamkik nading vaipuak zong 2011 kum pan 2015 kum ciang sem hi. Numeite nuntakna laptoh zawh nading, kilemna le liangko kikimna neih zawh nading semkhia zo ahih manin kilemna Nobel Prize pahtawina a ngah khat ahi hi. February ni 1 ni ukna buluh zawh UN Kawlgam palai Christine Burgener pen Galkap Council in Kawlgam lut khuan pia loin mipite phattuam nading kikupkhopna zong Galkap Council in sang zo loin lawhcing lo suak hi. Internet zat theihna a niam pen gam ah Kawlgam kihel. Internet suakta takin zat theih khuan om loin internet zangte manin satgawpna a ngah gamte ah Kawlgam le Belarus gamte kihel hi ci-in Freedom House in a thusuahna lai ah tangko hi. Washington DC phualsat Freedom House kipawlna in kum 11 sung gam 41 a etcikna ah internet zangte simmawh bawlsiatna khang tektek hi ci-in gen hi. Kawlgam ah Galkap Council in ukna buluh khit zawh internet khakna, Facebook khakna, mimal neih thu le late, communication company te kiang zawhthawh thu tawh a ngetna hangin a suk pen gam khat in kihel hi. Tulaitak Kawlgam laizang le Kachin State Township 10 ah internet khak uh hi. Leitung thuthang. Russia kitelna ah Putin in zo kik. Russia election ah President Putin party United Russia in Parliament mun tampi ah zo hi ci-in tangko uh a, kumpi ukna thuneite in mevai zo gamtatna tampi sem uh hi ci-in a langlam party-te in ngawh uh hi. President Putin tawh sandan a kibang lote khenkham in United Russia Party tung mipi deihna tangthu ah a lamdang takin me piakkholhna ah leikiat napi-in gambup kitelna ni thum sung September 19 ni-in man zo uh hi. September 20 ni zingsang nai 7 dong metang 85% simna kizo a, United Russia in 49.76% metang result tangkona ah gualzo in a langlam Russia Communist Party in 19.61 tawh a nihna ah om hi. Hih kitelna result pen uphuai vet lo hi. A beisa 2011 kum lai danin kitelna ah megukna piang kik hi ci-in Navalny thugen khuan a nei Kremlin critic Alexei in gen hi. A beisa 2011 kum lai-in kitelna ah mevai zo gamtatna om hi a cihna tawh a langlam party pan Navalny makaihna tawh a lian mahmah lungphona piang hi. Navalny a beisa January kha sungin kiman a thong kidenna hi. Hih a thong kiat ma deuh in guza tawh kisuam lup sawm hi. Hih vai guza tawh ong nawngkaisak Russia ukna thuneite hi ci-in ngawh uh hi. India ah a khatveina Nepal meileng tung. Nepal le India gam nih kikal meileng vai thukimna a beisa July ni 9 ni-in enkik uh a, tua zawh khat ni a cin khit ciangin Nepal gam pan meileng khat September 15 ni-in a khatveina hong tung a, India meilengte kum 17 sung a kilalsakna uh kitat ta hi. Nepal pan India gam ah vanpua meileng pen September 15 ni zingsang nai 10 hun pawl in Nepal tawh kigamgi Bargan khuapi tung hi. India le Nepal gam nih thukimna ah Nepal gam pan vanpua meilengte in India meileng lampi tawn thei ding hi cih thukimna om ahih manin kum 17 sung India meilengte kilalsakna khempeuh kisumit zo hi. Nepal gam pan Hindi Terminal PVT company neih vante kalkhat in nih vei India gam puak ding ci uh hi. A dang company li in zong van puak ding lunglut uh a tawp ta hi. Nepal le India gamgi khengin meileng tawh van puakna pan gam nih sumbawlna lam kizopna khangto zosak semsem dingin kigen hi. India in spaceship Gaganyaan 2022 beikuan lam ah khah ta ding. India in Gaganyaan artificial satellite khah khiat ding ong tung ding maikum 2022 beikuan ahih kei leh 2023 kum kipat lam pawl in khah khiat thei ta ding hi ci-in Union Minister Jitendra Singh in September 15 ni-in gen hi. 2022 kum India suahtak zawh kum 75 cin ni-in khahkhiat ding vaihawmna um napi-in COVID-19 hangin zekai hi. Leitung kimkot in a len nadingah mihingte tuan theih dingin ngimna nei uh hi. A beisa 2015, 2016 kum lai-in scientist mipilte le India kumpite kikupkhopna pan koi munah zang ding cih telcian uh a, biologist mipil li lak pan mipil nih in Gaganyaan khualzinna ah masa pen a pai dingin tel uh hi. Germany kumpithakte tuahkhak ding haksatnate. Germany gam ah September 26 ni-in gam makai kumpi ding kitelna ah Prime Minister Angela Merkel mun a luah ding kumpi thakte in haksatna tampi tuak kha thei ding ci uh hi. Sen kumpi in project nasep nei khat hi a, Europe gam ah sumbawlna pukmun khan semsem uh hi. Tuipinawl meileng lampi le highway lampi puah nading a thupi pen hi a, Sen company lian pawlkhat sumbawlna ah kihel ta uh hi. Germany tuipinawl Hamburg ah container million 8 le lang val panpuak uh hi. Tulaitak a danin kikipsak hileh tuipinawl share sumlut khempeuh Sente khut sungah zuak kik kul ding hi. Hih thukimna ah Germany a pilvang mahmah kul ding hi ci-in pawlkhat in gen hi. Sente sumbawlna khempeuh pen Communist Party khensatna bangin kisem ahi hi. A beisa 2014 kum in Ukraine le Crimea kidona ah Russia gas te Germany puak ding, Nord Stream 2 pipeline nasepna lamsuak ding Germany Prime Minister Merkel in hanthawn a, tukha kipat pawl in vaiseng ta hi. Hih pipeline tawh kisai Ukraine President le Germany Prime Minister te kikup zawh a sawt loin US kumpi in hih pipeline tawh kizom Russia company te kawt uh hi. Leitung gam tuamtuam tawh kizopna vai ah zong ong kah ding kumpi thakte ading haksatna om ding hi ci-in Guido Neugebauer in gen hi. US in Austria nuclear tui sung lut tembaw lamna ah huh ding. US kumpi in Australia gam ah nuclear tui sung lut tembaw lamna ding a kisamte huh ding ci-in a tangko khit zawh a sawt loin North Korea kumpi in nuclear kidemna in lauhuai hi ci-in September 20 ni-in hilhkhol hi. Nuclear pua tui sung lut tembaw giat lamna ding vai ah Australia gam tung a kisam banga huh ding vai ah US in UK, Australia tawh gam thum kipawl in kikepbitna kipsak semsem nading a ngimna uh ahi hi. Hih vai ah US kumpi khensatna in nuclear thauvan a kizelh loh nading leitung i hanciamna a susia suak hi ci-in North Korea in mawhsak hi. Hih in nuclear galvan kidem nading patkhiatna tawh kibang hi ci-in North Korea gamdang vai saizum genna KCNA media in gen hi. US in Asia Pacific le Sen tawh kilem loh nading a sepna hi lo hi ci-in US innkangpi pan thugenkhuan a nei Jen Psaki in gen hi napi in hih khensatna in gamsung kikepbit nading holhkhiatna tawh kibang hi. USA in thu paizia nam nih zang hi ci-in North Korea kumpi in mawhsak uh hi. Hih thupiang hangin France kumpi in US le UK in ko hong dong masa loin Australia te nuclear tui sung lut tembaw neih theih nading a vaihawm uh lungkim loin Australia a om France gam palaite samkik a Biden in France President tawh holim theih nading hanciam hi. Ukna buluh ding hanciamna Sudan kumpi in khaktan zo. Sudan gam ah September 21 ni-in galkap pawlkhat ukna buluh sawmna susia in khaktan zo ung ci-in Sudan kiallap Dongu kumpi in gen hi. Hih ukna buluh ding hanciamna ah a beisa hun a President pan a kitawpsak Omar al-Bashir tawh kizom galkap pawlkhat hanciamna ahi hi. Ukna buluh ding hanciamna vai a nunglam pan a len teng kemkhin ta ung ci-in information zum ulian Michelle Makul Leu in gen hi. Sudan mipite lungmuan dingah thupiakna sawlna khempeuh a ngeina bang hi ding hi. Ukna buluh zawh nading a hanciam makaite zong kemkhin ung. A sawt loin thu sita ding hi ung. Tua bek tham loin ukna buluh nadingah a kihel khempeuh a beisa hun a President pan a tawp kumpi lam nungzuite zong kumpi thuneite in leizon in a kankan laitak ahi hi. Ukna buluh ding a hanciamte in gam i neih media building bulluah ding hanciam uh a lawhsam in lel uh hi. Hih ukna buluhna ah a kihel galkap ulian khempeuh a za pan kitawpsak hi ci-in galkap vai le kumpi vai a thei AFP media in gen hi. USA in 2022 kum ciang dongtuak tampi sang ding. USA in 2022 kum ciang dongtuak gambel mimal 120,000 val khanto in san ding US kumpi in vaihawm hi. 2021 kum in dongtuak gambel mi 60,000 val bek san ding kipsaksa hi mah ta se leh October kha a kipan ding 2022 sumkum a kipan 125,000 val ciang bang khanto in sang ding ci hi. Leitung bup mun tuamtuam a buainate huh theih nading vaihawmna hi ci-in US gamdang vai saizum Parliament Committee in September 20 ni-in thusuahna ah gen hi. Hih vaihawmna ah Afghanistan dongtuakte, Sen gam pan Uighurte, Hong Kong dongtuakte le Kawlgam a lang lam gamvai nasemte, Rohingya dongtuakte a diakdiak in sang ding ci uh hi. Africa pan dongtuak 40,000, Asia pan 15,000, Europe le Asia gam laizang pan 10,000, Latin America le Caribbean gam pan 15,000, nisuahna laizang le Asia leitaw lam pan 35,000 cih bangin dongtuakte san dingin vaihawmna om hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. FIFA in Hungary gamte Swiss France teng nih liausak. A beisa September ni 2, 2021 ni-in FIFA World Cup qualifying Hungary le England te Hungary gam ah kimawl uh hi. Inntek gam tha a pia fans te in England players Raheem Sterling le Jude Bellingham te kammal hoih lo, racist abuse tawh no uh a, tua banah halpuak lotion te tualpi sungah lawn uh hi. Tua tawh kisai FIFA in September 21, 2021 ni-in thu khensat ta uh a, sum teng 2 Swiss francs ahih kei leh Europe 184,700 leusak banah mai-ah suihkik uh Albania tawh kuamah a en pai thei lo ding ci uh hi. FIFA khatvei thu ah liau sum ah a tam pen khat zong ahi hi. Europe Golden Shoe a beisa September 21, 2021 ni-in UEFA in season 2021 ah goal tam khum pen award ahih kei leh Golden Shoe piakna nei uh a, Robert Lewandowski, Poland gam mi, tulaitak Bayern Munich FC maitai, Germany gam a kimawl in ngah hi. Aman goal 41 khum in German gam sungah season khat sungah goal tam khum pen zong ciaptehna ngah hi. FIFA World Cup kum nih halin om ding maw? FIFA vaihawmpi pawl in FIFA World Cup kum nih halta in neih zel ding hoih a sak thu uh tangko in tukpeng lam tawh kisai mi teng tungah gen kawikawi uh hi. Hih thu a zak uh ciangin Europe gam sung tukpeng lam thu nei pawlkhat le South America gam sung tukpeng lam thu nei pawlkhat in nasiatakin nialpah uh hi. Ahi zongin FIFA thuneiten leitungah member 211 ka nei uh a, North Europe le South America kigawm in seh thum suah seh khat zong na cing zo kei uh hi cih san ziau phot uh hi. Hong tung ding September 30, 2021 in tua thu tawh kisai FIFA in meeting sam online pan members khempeuh kihel in deihna thu gentek dingin ngen uh hi. A taktak in FIFA World Cup omcil pan tuhun ciang dongin FIFA World Cup ah a khatna a nihna pen Europe le South America te bekin ngah zo hi. Hih confederation nihte lungkim lo taktak in FIFA World Cup hong kihel nawn kei nung ci leh kuamah in World Cup ettak kisa nawn lo ding hi. Mobuai lungdampihna. Zogam Tuimang khua teng Guite beh Pa Kam Do Thang le Nu Cing Hau Lun te ta nga a neihna sungah a upa pen US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Tang Cin Ngaih Sut, Sut No Oneness le Zogam Phaiza khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Zion Song Lian Pau Hazaw le Nu Ning Ngaih Man Gualnam ten target a neihna lakah a ngana Lia Niang Hau Nuam, Niang Hau te Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh hong tung ding October ni 3, 2021 Sunday ni ciangin Nashville khuapi bulphuh Zomi Pentecostal Church International, UPCI biakinn ah Reverend Michael makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta ding uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia, hong panpih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in hong kembit ciat henla, i gam sungah damna le daihna ni hong taksak ta hen. Kei ka min Lia Siam No hi.